sahabat kuliner ya, kembali lagi bersama Gio 28. Pagi ini kita akan masak ayam kampung merica. Ayam kampung. Oke, ini ayam kampung. Oke, selanjutnya untuk bahannya biasa cabe besar, cabe kecil ya, cabe kecil, terus ada serai ya, karena kita mau buat rica, jadi pakai serai biar mantap. Kemiri, bawang merah, bawang putih, jangan lupa lengkuas ya, lengkuas, terus jahe, ada kencur, kunyit ya, ada daun jeruk, daun salam, terasi, gula, asam, terus ada lada bubuk ya, lada ya, terus ada ketumbar, ketumbar bubuk, terus ada penyedap rasa, ada micin, gula, dan garam ya. Itu adalah bahan-bahannya. Sebenarnya ini simpel sih ya, masaknya simpel, goreng terus campur sama ikannya. Let's go.